¿Es para mí o para ti? Respóndeme y nos dividimos una más tarde. ¿De dónde la sacaste? No lo sé. Digamos que abuelo te las dio. Abuelo nunca tuvo tendencias altruistas y no me dio nada. Oh, excepto un severo caso de herpes. Digamos que te las vendió. ¿Dónde las obtuvo? Ojalá supiera, tendría más. ¿Y no te interesa ayudarnos a encontrar a la persona que lo mató? Es un alivio. Abuelo era un cretino. Y esa joven que saltó del capitán, Lucy Cook. como sea, solo es un nombre. Ella no significa nada para mí. Lo mismo que abuelo. Qué fría resultaste ser, Glory. Por más de 2 décadas tuve el mismo empleo. Era muy buena en eso. Mejor que muchos. Y luego, una semana después de cumplir 50, eso no les interesó nada y entonces me echaron. Hasta escribieron mal mi nombre en mi carta de despido. Y luego, no mucho después, el doctor me dijo que tenía cáncer, pero no tenía seguro para tratarlo. Así que pensé, al carajo. Si voy a morir, entonces que sea lo más lejos que pueda del mundo real, donde ya no hay falsa empatía de enfermeras y doctores o de agentes de seguros que te dicen que lo lamentan mientras miran su reloj y corren a la siguiente triste historia con número de seguro social. Eso fue hace 9 años. Y sigo viva. Apenas, a veces. Hay días en que me duele mucho o tengo tanto miedo que quiero probar lo que sea. Excepto fingir empatía por chicas que no conozco u hombres que no me agradan. Así que perdóname, agente Turner, si mi tono no tiene cierto grado de calidez. Así suena la honestidad. Y tú suenas igual.